Jaime Vargas. Yo soy cirujano oral y estomatólogo y trabajo en Dental Home. Quería comentarles que poseemos la toxina botulínica. Nosotros la aplicamos con fines terapéuticos. Tiene muchas ventajas, como puede ser los pacientes bruxómanos. Al aplicarlo, esto va a relajar sus músculos masticatorios y se va a hacer menos presión y menos fuerza sobre los dientes y sobre todo el sistema estomatognático. Eso reduce dolores de cabeza, reduce presiones, reduce la toma de analgésicos y mejora mucho la calidad de vida de nuestros pacientes. Es un procedimiento que es absolutamente sencillo, que no tiene ninguna contraindicación relativa y que dura aproximadamente entre 15 y 20 minutos. El efecto de la toxina dura más o menos 6 meses y algunos pacientes pueden requerir otras dosis. Esto lo utilizamos nosotros con fines terapéuticos. La toxina se puede utilizar también con fines estéticos, pero este no es el caso de nosotros. En caso de que tú requieras, puedes consultar, puedes preguntar, puedes pedir una cita de consulta que nosotros con mucho gusto te podemos orientar en todas las necesidades y las aplicaciones de esta toxina. Al tener los músculos masticatorios más relajados y haciendo menos presión, se pueden disminuir los dolores de cabeza. El efecto de la toxina comienza 2-3 días después. En algunos pacientes puede demorar más y hay algunos pacientes que solamente requieren una aplicación. Entonces, las toxinas que nosotros utilizamos están debidamente certificadas, tenemos mucha experiencia en la aplicación de esta y los resultados de nuestros pacientes son bastante satisfactorios. Por eso te la estamos recomendando para que nos consultes en la aplicación de la toxina.